Ov, ih muonz yie mbuo naaiv maiv maaih dienx. Gan gatv dienx mingh hmuangx gau, zuqc nongc zaangh buov douz zouv hnaangx. Naaiv horpc maiv gaengh zouv hnaangx. Wuonh mv caeng ndie ndaangc. Naaiv se wuonh ndie, wuonh daaih nyanc. Mingh yie zorqv cung zoux bieqc daaih biauv. Zorqv zoux daaih yie ciouv diqv din naaiv kaax. Baac nyaah yiem ndau qaqv wuov zoux wuov. Ciouv diqv dien kaax. Nzauv ndau aqv, an zunv maiv gaengh yuoqc. Ndau wuov. Mv gaengh gamh hnaangx. Dangh zuqc nongc douz zouv, mv maaih diex laaih. Haaix dauh? Wuonh mv ceng orv daaih nyanc duqv. Naaiv hmuangx gorx. Mborqv nyei. Mv deix ziouv naaiv mv baac aqv. Zuqc gorx zorngv daaih. Naaiv zungv cuotv deix baav nyei. Cuotv deix baav guonv naaiv cuotv mv gaux nyanc aqv. Ndau nor cuotv hlo guaax. Faa se faa maaih hnangv. Naaiv maaih dienx daaih kouv guaax. Bangc lomh horpc maiv gaengh hmuangx. Zorng guaax. Maaih dienx daaih se kaav guaax. Lungh se apv nyetv yaac zorngv. Dangh zuqc zorqv i nor daaih. Daaih nyanc orv. Biouv gauh biangh guaav aqv, lamh cin hnyangx loh. Nquaix siqv nzengc naaiv. Zorngv haic, yiem duqv ndau. Ganh zungh fan-ziu aqv. Zungh fan-ziu se yiem ndiev horqc nor dorh nzuonx daaih. Fan-ziu duaan kuv cuotv biangh naaiv. Gaax lungh se mangc mv buatc lauh aqv, kungx buatc deix baav biauv hnangv. Deix lui-houx naaiv maiv gaengh nqaai niaa. Gaax deix auv aac, bieqc zeiz nyei. Mv zeiz zinh dorng buoz zuqc gaux nyei. O, maaih dien daaih orqc. Maaih dien daaih. Nzeix saangv, nzeix saangv bun duqv yie lauh, ba'gux meih yie lauh zorqv daaih. Ndiangx-faang. Nor nziex nzeix saangv guei yiem ndiangx-faang mbuo. Duqv gauh maaih gamh. Maiv yiem oc, hnangv gunv lorz mi'aqv. O, maaih dien daaih nor se mangc dangh deix in kaax. Naaiv duqv ziex hnoi maiv maaih dien naaiv. Naaiv maaih buonv sou, mv buonv sou wuov nzunc yie doqc daaih muangx wuov, doqc daaih bun mbuo muoz daaih mangc wuov mv buonv sou. Jaax-zuov zuqc zong hiaangx huov gong nzoh zaux taux huaang yienh guaix laauh, sic yienh guaix juoqv, ziouc sueix gong nzoh ndiev ziangx. Zuqc zong hiaangx huov siangx ndaanh zaux taux daah-lorh ndiev ziangx, zong ndaanh zaux taux yienh meih ndiev ziangx, hlaax ndaanh zaux taux meih yipc ndiev ziangx, meih san sapc ndongx gaaih nzienh, dongh ndaanh fuqv gorng mbuonx waangh sengv daix zaux taux fuqv gorng daaih miouz. Nzoh waangh ziangx maiv zuqc nyei, mbienv dorngc nyei. Nzoh waangh fuqv muc zaux taux saam sapc saam tien, nyutc daix orn nduaih juoqv hlaax. Naaiv, mv buonv sou se mbuoqc hnyangx nyei sou. Naaiv duqv lauh gorngv maiv mangc aqv. Duqv maaih diex naaiv mingh zunv hnaangx nyanc hnaangx aqv. Tov buangh mbuo muoz-doic oc.